Perkenalkan, nama saya Gabriel Mikaela Griswi dengan NBI 122210010. Di sini saya akan menjelaskan tentang tugas CAS saya mulai dari anggaran BUP bagian 2 hingga anggaran KAS. Anggaran BUP bagian 2, pada uraian 1, perhitungan tiap triwulan untuk pembelian lem kastol sebagai berikut. Kebutuhan produksi untuk triwulan 1 hingga 4, jumlah 430, didapat dari jumlah unit anggaran biaya bahan baku pembantu pada lembar anggaran BUP 1. Jadi total kebutuhan produksi untuk pembelian lem kastol sebesar 1720. Untuk persediaan awal lem kastol triwulan 1 sebesar 20 dan mulai dari triwulan kedua hingga keempat sebesar 70. Jadi total untuk persediaan awal sebesar 230. Jumlah kekurangan adalah dari kebutuhan produksi dikurangi dengan persediaan awal. Maka kekurangan pada triwulan 1 sebesar 410, sedangkan pada triwulan kedua hingga keempat sebesar 360. Jadi total kekurangan sebesar 1490. Untuk persediaan akhir dari triwulan ke-1 hingga ke-4 berjumlah 70, maka total persediaan akhir adalah sebesar 280. Untuk kolom dibeli, hasil yang didapat yaitu dengan cara kekurangan ditambah dengan persediaan akhir. Maka untuk triwulan 1 berjumlah 480, sedangkan untuk triwulan kedua hingga ke-4 sebesar 430. Maka total dibeli sebesar 280. Untuk kolom harga yang telah ditetapkan untuk tiap triwulan adalah sama, yaitu sebesar 20.000 per kalengnya. Maka jumlah anggaran pembelian didapat dari jumlah dibeli dikalikan dengan harga. Maka untuk triwulan ke-1 jumlah anggaran pembelian sebesar 9.600.000. Sedangkan untuk triwulan kedua hingga keempat sebesar 8.600.000 tiap triwulannya. Dan grand total untuk anggaran pembelian lem kastol menjadi sebesar 35.400.000. Pada uraian kedua, perhitungan tiap triwulan untuk pembelian rem Raja Wali adalah sebagai berikut. Kebutuhan produksi untuk triwulan ke-1 hingga ke-4 sejumlah 1.720 didapat dari jumlah unit anggaran biaya bahan baku pembantu pada lembar anggaran BUP 1. Jadi total kebutuhan produksi untuk pembelian lem Raja Wali sebesar 6.880. Untuk persediaan awal lem Raja Wali triwulan 1 sebesar 25 dan mulai dari triwulan kedua hingga keempat sebesar 75. Jadi total untuk persediaan awal sebesar 250. Jumlah kekurangan adalah dari kebutuhan produksi dikurangi dengan persediaan awal. Maka kekurangan pada triwulan 1 sebesar 1.695, sedangkan pada triwulan kedua hingga keempat sebesar 1.645. Jadi total kekurangan sebesar 6.630. Untuk persediaan akhir dari triwulan ke-1 hingga ke-4 berjumlah 75, maka total persediaan akhir adalah sebesar 300. Untuk kolom dibeli, hasil yang didapat yaitu dengan cara kekurangan ditambah dengan persediaan akhir. Maka untuk triwulan ke-1 berjumlah 1.770, sedangkan untuk triwulan kedua hingga ke-4 sebesar 1.720. Maka total diberi sebesar 6.930. Untuk kolom harga yang telah ditetapkan untuk tiap triwulan adalah sama, yaitu sebesar 8.000 per kalengnya. Maka jumlah anggaran pembelian didapat dari jumlah dibeli dikalikan dengan harga. Maka untuk triwulan ke-1 jumlah anggaran pembelian sebesar 14.160.000, sedangkan untuk triwulan kedua hingga keempat tiap triwulannya sebesar 13.760.000. Dan grand total untuk anggaran pembelian rem Raja Wali menjadi sebesar 55.440.000. Pada uraian ketiga, perhitungan tiap triwulannya untuk pembelian CCI adalah sebagai berikut. Kebutuhan produksi untuk triwulan 1 hingga 4 sejumlah 430 didapat dari jumlah unit anggaran biaya bahan baku pembantu pada lembar anggaran BUP 1. Dari total kebutuhan produksi untuk pembelian CCI sebesar 1720. Untuk persediaan awal CCI triwulan 1 sebesar 50 dan mulai triwulan kedua hingga keempat sebesar 100 tiap triwulannya. Jadi total untuk persediaan awal sebesar 350. Untuk jumlah kekurangan adalah dari kebutuhan produksi dikurangi dengan persediaan awal, maka kekurangan pada triwulan 1 sebesar 380, sedangkan pada triwulan kedua hingga keempat sebesar 330. Jadi total kekurangan sebesar 1370. Untuk persediaan akhir dari triwulan ke-1 hingga ke-4 sejumlah 100, maka total persediaan akhir adalah sebesar 400. Untuk kolom dibeli, hasil yang didapat yaitu dengan cara kekurangan ditambah dengan persediaan akhir, maka untuk triwulan 1 berjumlah 480, sedangkan untuk triwulan kedua hingga keempat sebesar 430. Maka total dibeli sebesar 1.770. Untuk kolom harga yang telah ditetapkan untuk tiap triwulannya adalah sama, yaitu sebesar 25.000 per lembarnya. Maka jumlah anggaran pembelian didapat dari jumlah dibeli dikalikan dengan harga.
Maka untuk triwulan ke-1, jumlah anggaran pembelian sebesar 12 juta, sedangkan untuk triwulan kedua hingga keempat, tiap triwulannya sebesar 10.750. Dan grand total untuk anggaran pembelian CCI sebesar 44.250.000. Pada uraian keempat, perhitungan tiap triwulan untuk pembelian paku hak adalah sebagai berikut. Kebutuhan produksi untuk triwulan 1 hingga 4 jumlah 860 didapat dari jumlah unit anggaran biaya bahan baku pembantu pada lembar anggaran BOP 1. Jadi total kebutuhan produksi untuk pembelian paku hak sebesar 3440. Untuk persediaan awal paku hak triwulan 1 hingga 4 sebesar 50. Jadi total untuk persediaan awal sebesar 200. Jumlah kekurangan adalah dari kebutuhan produksi dikurangi dengan persediaan awal, maka kekurangan pada triwulan 1 hingga ke-4 sebesar 810. Jadi total kekurangan sebesar 3.240. Untuk persediaan akhir dari triwulan 1 hingga ke-4 berjumlah 50, maka total persediaan akhir adalah sebesar 200. Untuk kolam dibeli, hasil yang didapat yaitu dengan cara kekurangan ditambah dengan persediaan akhir. Maka untuk triwulan ke-1 hingga ke-4 sebesar 860 dan total dibeli sebesar 3440. Untuk kolam harga yang telah ditetapkan untuk tiap triwulan adalah sama yaitu sebesar 4.000 per kotaknya. Maka jumlah anggaran pembelian didapat dari jumlah dibeli dikalikan dengan harga. Maka untuk triwulan ke-1 hingga ke-4 tiap triwulannya sebesar 3.440.000. Dan grand total untuk anggaran pembelian paku hak menjadi sebesar 13.760.000. Pada uraian kelima, perhitungan tiap triwulan untuk pembelian paku sepatu adalah sebagai berikut. Kebutuhan produksi untuk triwulan 1 hingga 4 jumlah 430 didapat dari jumlah unit anggaran biaya bahan baku pembantu pada lembar anggaran BOP 1. Jadi total kebutuhan produksi untuk pembelian paku sepatu adalah 1.720. Untuk persediaan awal, paku sepatu triwulan 1 sebesar 100 dan triwulan kedua hingga keempat sebesar 50. Jadi total untuk persediaan awal sebesar 250. Jumlah kekurangan adalah dari kebutuhan produksi dikurangi dengan persediaan awal. Maka kekurangan pada triwulan 1 sebesar 330 dan triwulan kedua hingga keempat sebesar 380. Jadi total kekurangan sebesar 1.470. Untuk persediaan akhir dari triwulan ke-1 hingga ke-4 berjumlah 50, maka total persediaan akhir adalah sebesar 200. Untuk kolam dibeli, hasil yang didapat yaitu dengan cara kekurangan ditambah dengan persediaan akhir. Maka untuk triwulan 1 sebesar 380 dan triwulan kedua hingga ke-4 berjumlah 430. Maka total dibeli sebesar 1.670. Untuk kolam harga yang telah ditetapkan untuk tiap triwulan adalah sama yaitu sebesar 2.500 per kotaknya. Maka jumlah anggaran pembelian yang didapat dari jumlah dibeli dikalikan dengan harga. Maka untuk triwulan ke-1 sebesar 950.000. Untuk triwulan kedua hingga keempat, jumlah anggaran pembelian tiap triwulannya sebesar 1.075.000. Dan grand total untuk anggaran pembelian paku sepatu menjadi sebesar 4.175.000. Maka dari itu berikut ini hasil lembar kerja anggaran pembelian bahan pembantu tiap triwulan sebagai berikut. Untuk triwulan pertama, lem kastol sebesar 9.600.000, lem Raja Wali sebesar 14.160.000, CCI sebesar 12 juta, paku hak sebesar 3.440.000, paku sepatu sebesar 950.000, maka untuk total anggaran pembelian bahan pembantu tiap triwulan pada triwulan 1 sebesar 40.150.000. Untuk triwulan kedua hingga keempat, lem kastol sebesar 8.600.000, lem Raja Wali sebesar 13.760.000, CCI sebesar 10.750.000, paku hak sebesar 3.440.000, paku sepatu sebesar 1.075.000, dan total untuk anggaran pembelian bahan pembantu tiap triwulan pada triwulan kedua hingga keempat sebesar 37.625.000. Total anggaran pembelian bahan pembantu tiap triwulan untuk lem kastol sebesar 35.400.000, lem Raja Wali sebesar 55.440.000, CCI sebesar 44.250.000, paku hak sebesar 13.760.000, dan paku sepatu sebesar 4.175.000. Maka total anggaran pembelian bahan pembantu adalah sebesar 153.025.000. Selanjutnya adalah anggaran BOP bagian 3. Lembar kerja nilai persediaan bahan pembantu pada CPJST adalah sebagai berikut. Untuk lem kastol, persediaan awal sebesar 20 didapat dari lembar anggaran BOP 2 pada persediaan awal. Persediaan akhir sebesar 70 didapat dari anggaran BOP 2 pada persediaan akhir. Harga per kalengnya sebesar 20.000
Maka nilai persediaan awal sebesar 400.000 didapat dari jumlah persediaan awal dikalikan dengan harga. Sedangkan nilai persediaan akhir sebesar 1.400.000 didapat dari persediaan akhir dikalikan dengan harga. Untuk lem Raja Wali, persediaan awal sebesar 25, persediaan akhir sebesar 75, harga per kalengnya sebesar 8.000, maka nilai persediaan awal sebesar 200.000, sedangkan nilai persediaan akhir sebesar 600.000. Untuk CCI, persediaan awal sebesar 50 dan persediaan akhir sebesar 100. Harga per lembarnya sebesar 25.000, maka nilai persediaan awal sebesar 1.250.000, sedangkan nilai persediaan akhir sebesar 2.500.000. Untuk paku hak, persediaan awal sebesar 50 dan persediaan akhir sebesar 50 juga. Harga per kotanya sebesar 4.000, maka nilai persediaan awal sebesar 200.000 dan nilai persediaan akhir juga sebesar 200.000. Untuk paku sepatu, nilai persediaan awal sebesar 100, sedangkan nilai persediaan akhir sebesar 50. Harga per kotaknya sebesar 2.500, maka nilai persediaan awal sebesar 250.000, sedangkan nilai persediaan akhir sebesar 125.000. Maka total untuk nilai persediaan awal sebesar 2.300.000 dan nilai persediaan akhir sebesar 4.825.000. Lalu lembar kerja biaya penyusutan bidang produksi CP Jistia adalah sebagai berikut. Untuk biaya penyusutan bangunan mulai dari triwulan 1 hingga 4 sebesar 3.500.000 per triwulannya. Maka total penyusutan bangunan pada tahun ke-6 CP Jistia sebesar 14 juta. Untuk biaya penyusutan peralatan dan mesin pada triwulan 1 hingga 4 sebesar 7 juta per triwulannya. Maka total penyusutan bangunan pada tahun ke-6 CP Jistia sebesar 28 juta. Untuk biaya penyusutan kendaraan pada triwulan 1 hingga 4 sebesar 7 juta per triwulannya. Maka total penyusutan kendaraan pada tahun ke-6 CP Jistia sebesar 28 juta. Maka total penyusutan untuk triwulan 1 hingga 4 sebesar 17.500.000 tiap triwulannya. Dan grand total untuk biaya penyusutan CP Jistia pada tahun ke-6 sebesar 70 juta. Selanjutnya, lembar kerja perhitungan biaya overhead pabrik adalah sebagai berikut. Untuk triwulan 1, bahan pembantu sebesar 40.150.000. Didapat dari anggaran BUP 2 pada bagian lembar kerja anggaran pembelian bahan pembantu tiap triwulan pada triwulan 1. Dan tenaga kerja tidak langsung sebesar 27 juta. Dan penyusutan sebesar 17.500.000. Listrik, air, telepon sebesar 35 juta. Maka total untuk triwulan 1 sebesar 119.650.000, sedangkan total non penyusutan sebesar 102.150.000. Untuk triwulan 2 hingga 4 pada tiap triwulannya, bahan pembantu sebesar 37.625.000, didapat dari anggaran BOP 2 pada bagian lembar kerja anggaran pembelian bahan pembantu tiap triwulan pada triwulan 2. Tenaga kerja tidak langsung sebesar 27 juta, penyusutan sebesar 17.500.000, listrik, air, dan telepon sebesar 35 juta, maka total untuk triwulan 2 sebesar 117.125.000, dan total non penyusutan sebesar 99.625.000. Maka total untuk anggaran biaya overhead pabrik pada total bahan pembantu sebesar 153.025.000. Untuk tenaga kerja tidak langsung sebesar 108 juta, untuk penyusutan total sebesar 70 juta, untuk listrik, air, dan telepon total 140 juta, dan grand totalnya untuk anggaran biaya overhead pabrik CP Jistia pada tahun ke-6 sebesar 471.025.000. Sedangkan total non penyusutan sebesar 401.025.000. Selanjutnya, pada lembar selanjutnya adalah anggaran harga pokok produksi. Untuk lembar kerja perhitungan harga pokok produksi adalah sebagai berikut. Untuk biaya bahan baku didapat dari total anggaran pembelian bahan baku triwulan sebesar 2.236 juta. Untuk biaya TKL didapat dari total anggaran tenaga kerja langsung sebesar 627.800.000. Biaya OHP didapat dari total anggaran biaya overhead pabrik yaitu sebesar 471.025.000. Maka total biaya produksi adalah sebesar 3.334 juta.
825.000. Didapat dari didapat dari biaya bahan baku ditambah dengan biaya TKL dan OHP. Lalu untuk persediaan awal, barang dalam proses adalah sebesar 14 juta, maka total untuk biaya produksi ditambah persediaan awal, barang dalam proses berjumlah 3.348.825.000. Dan untuk persediaan akhir barang dalam proses yaitu sebesar 30 juta. Maka HP produksi sebesar 3.318.825.000 didapat dari total 3.348.825.000 tersebut dikurangi dengan persediaan akhir barang dalam proses. Maka untuk HP produksi per kodinya yaitu sebesar 3.859.000,98. Selanjutnya adalah lembar kerja anggaran biaya operasional. Penjelasan untuk lembar kerja anggaran biaya operasional adalah sebagai berikut. Yang pertama adalah lembar kerja perhitungan biaya administrasi dan umum CWJSDIA pada tahun ke-6, yaitu sebagai berikut. Pada triwulan 1 hingga 4 tiap triwulannya, biaya gaji pegawai sebesar 75 juta didapat dari 25 juta per bulan dikalikan dengan 3. Listrik, air, dan telepon sebesar 21 juta didapat dari 7 juta per bulannya dikalikan dengan 3. Biaya perawatan aset sebesar 6.750.000 didapat dari 2.250.000 per bulannya dikalikan dengan 3. Biaya suplai kantor sebesar 12.750.000 didapat dari 4.250 per bulannya dikalikan dengan 3. Untuk biaya lain-lain termasuk di dalamnya penyusutan triwulan sejumlah 1.500.000 adalah sebesar 9.750.000 didapat dari 3.250.000 per bulannya dikalikan dengan 3. Maka total untuk tiap triwulannya adalah sebesar 125.250.000. Sedangkan total non penyusutan adalah sebesar 123.750.000 dan grand total untuk tahun ke-6 sebesar 501 juta. Sedangkan untuk grand total non penyusutan sebesar 495 juta. Selanjutnya adalah lembar kerja perhitungan biaya penjualan, yaitu sebagai berikut. Untuk triwulan 1 hingga 4 per triwulannya adalah sebagai berikut. Biaya promosi sebesar 20 juta, biaya pegawai sebesar 20 juta, biaya transportasi sebesar 5 juta, biaya suplai kantor sebesar 5 juta, biaya lain-lain sebesar 2.500.000, maka total untuk tiap triwulannya sebesar 52.500.000. Dan grand total untuk tahun ke-6 sebesar 210 juta. Selanjutnya adalah lembar kerja perhitungan biaya operasional yaitu sebagai berikut. Untuk triwulan 1 hingga 4 tiap triwulannya yaitu biaya administrasi dan umum sebesar 125.250.000, biaya penjualan sebesar 52.500.000. Total untuk tiap triwulannya adalah sebesar 177.750.000 dan grand total untuk tahun ke-6 sebesar 711 juta. Lembar selanjutnya adalah anggaran harga pokok penjualan. Anggaran harga pokok penjualan tahun ke-6 adalah sebagai berikut. Anggaran HP produksi sebesar 3.318.825.000 didapat dari HP produksi pada lembar anggaran harga pokok produksi. Anggaran biaya operasional sebesar 711 juta didapat dari grand total anggaran biaya operasional. Anggaran HP penjualan sebesar 4.785 juta didapat dari grand total anggaran penjualan tahun ke-6. Maka anggaran HP penjualan per unit sebesar 275.000 didapat dari anggaran HP penjualan dibagi dengan jumlah unit diproduksi sebesar 17.400. Total untuk harga pokok penjualan adalah 8.815.100.000. Selanjutnya adalah proyeksi laba rugi. Proyeksi laba rugi tahun ke-6 adalah sebagai berikut. Anggaran penjualan nominalnya sebesar 4.785 juta. Potongan penjualan sebesar 4.593.600.000. Maka penjualan bersih yaitu sebesar 191.400.000. Dan harga pokok penjualan sebesar 275.000. Maka laba usaha sebesar 191.125.000. Untuk pendapatan di luar usaha,
yaitu bunga bank adalah sebesar 13.200.000 dan biaya bank sebesar 1.400.000, pendapatan di luar usaha sebesar 250 juta, maka total untuk laba sebelum pajak sebesar 261.800.000. Pajak pendapatan sebesar 25%, yaitu sebesar 65.450.000. Maka laba setelah pajaknya adalah sebesar 196.350.000. Didapat dari laba sebelum pajak dikurangi pajak pendapatan sebesar 25%. Lembar selanjutnya adalah anggaran piutang. Anggaran piutang tahun ke-6 adalah sebagai berikut. Lembar kerja skedul penagihan piutang adalah sebagai berikut. Untuk saldo awal penjualan kredit 50 juta dan tidak ada potongan, maka piutang neto sebesar 50 juta dan skedul penagihan piutang adalah pada triwulan 1 sebesar 50 juta. Untuk triwulan 1 penjualan kredit sebesar 861.300.000, potongan sebesar 38.280.000. Potongan didapat dari 10% jumlah penjualan 40% kredit. Maka piutang neto adalah sebesar 823.020.000. Skedul penagihan utang pada triwulan 1 sebesar 823.020.000. Untuk triwulan kedua, penjualan kredit sebesar 861.300.000, potongan sebesar 38.280.000, maka piutang neto adalah sebesar 823.020.000. Skedul penagihan utang pada triwulan kedua sebesar 823.020.000. Untuk triwulan ketiga, penjualan kredit sebesar 861.300.000, potongan sebesar 38.280.000, maka piutang neto adalah sebesar 823.020.000. Skedul penagihan utang pada triwulan ketiga sebesar 823.020.000. Untuk triwulan 4, penjualan kredit sebesar 1.722.600.000, potongan sebesar 76.560.000. Maka piutang neto adalah sebesar 1.646.040.000. Skedul penagihan utang pada triwulan 4 sebesar 1.646.040.000. Maka total penjualan kredit sebesar 4.356.500.000. Total potongan sebesar 191.400.000, maka piutang neto sebesar 4.165.100.000. Total untuk skedul penagihan piutang pada triwulan 1 sebesar 873.020.000, triwulan kedua sebesar 823.020.000, triwulan ketiga sebesar 823.020.000, dan triwulan keempat sebesar 1.646.040.000. Untuk lembar kerja menyusun anggaran piutang adalah sebagai berikut. Pada periode triwulan 1, saldo awal sebesar 50 juta, piutang neto sebesar 823.020.000. Maka penagihan sebesar 823.020.000 dan saldo akhir adalah 0. Triwulan 2, saldo awal 0, piutang neto sebesar 823.020.000. Penagihan juga sebesar 823.020.000, maka saldo akhir adalah 0. Triwulan ketiga, saldo awal 0, piutang neto sebesar 823.020.000, maka penagihan juga sebesar 823.020.000, dan saldo akhir adalah 0. Triwulan keempat, saldo awal 0, piutang neto sebesar 1.646.040.000, maka penagihan juga sebesar 1.646.040.000, dan saldo akhir sebesar 0. Maka total saldo awal untuk tahun ke-6 sebesar 50 juta, piutang neto sebesar 4.115.100.000, dan penagihan sebesar 4.115.100.000, dan saldo akhir sebesar 0. Lembar selanjutnya adalah anggaran kas. Anggaran kas pada tahun ke-6 yaitu sebagai berikut. Di atas ini sudah terdapat data-data yang dibutuhkan untuk penyelesaian lembar anggaran kas ini. Lembar anggaran penerimaan kas. Untuk triwulan 1 dan 2, tiap triwulannya adalah sumber penerimaan kasnya, yaitu penjualan tunai sebesar 95.700.000, penagihan piutang sebesar 823.020.000, penerimaan bunga bank sebesar 3.300.000,
penjualan tanah sebesar 0, maka total untuk triwulan 1 dan 2 pada masing-masing triwulannya sebesar 922.020.000. Untuk triwulan 3, penjualan tunai sebesar 95.700.000, penagihan piutang sebesar 823.020.000, penerimaan bunga bank sebesar 3.300.000, dan penjualan tanah sebesar 250 juta. Maka total untuk triwulan ketiga sebesar 1.172.020.000. Untuk triwulan 4, penjualan tunai sebesar 191.400.000, penagihan piutang sebesar 1.646.040.000, penerimaan bunga bank sebesar 3.300.000, dan penjualan tanah sebesar 0. Maka untuk triwulan 4 sebesar 1.840.740.000. Dan grand total untuk anggaran penerimaan kas tahun ke-6 sebesar 4.856.800.000. Selanjutnya adalah lembar kerja anggaran pengeluaran kas, yaitu sebagai berikut. Pada triwulan 1, pembelian bahan baku sebesar 574 juta, biaya TKL sebesar 156.950.000, pembelian bahan pembantu sebesar 40.150.000, TKTL sebesar 27 juta, listrik, air, dan telepon produksi sebesar 35 juta, biaya administrasi dan umum sebesar 125.250.000, biaya penjualan sebesar 52.500.000, biaya pajak sebesar 350.000, biaya bank juga sebesar 350.000, pembelian mobil dan pembelian mesin sebesar 0. Maka total untuk triwulan 1 sebesar 1.511.550.000. Pada triwulan 2 dan 3, tiap triwulannya adalah pembelian bahan baku sebesar 574 juta, biaya TKL sebesar 156.950.000, pembelian bahan pembantu sebesar 37.625.000, TKTL sebesar 27 juta, listrik, air, dan telepon produksi sebesar 35 juta, biaya administrasi dan umum sebesar 125.250.000, biaya penjualan sebesar 52.500.000, biaya pajak sebesar 350.000, biaya bank sebesar 350.000, pembelian mobil dan pembelian mesin sebesar 0. Pada triwulan keempat, pembelian bahan baku sebesar 574 juta, biaya TKL sebesar 156.950.000, pembelian bahan pembantu sebesar 37.625.000, TKTL sebesar 27 juta, listrik, air, dan telepon produksi sebesar 35 juta, biaya administrasi dan umum sebesar 125.250, biaya penjualan sebesar 52.500, biaya pajak sebesar 350, biaya bank sebesar 350, pembelian mobil sebesar 225 juta, pembelian mesin sebesar 170 juta, maka total untuk triwulan 4 sebesar 1.404.025.000. Dan grand total untuk anggaran pengeluaran kas tahun ke-6 adalah sebesar 4.433.625.000. Selanjutnya adalah lembar kerja anggaran kas adalah sebagai berikut. Pada triwulan 1, saldo awal sebesar 62.500.000. Penerimaan sebesar 922.020.000. Pengeluaran sebesar 1.11.550.000. Maka saldo akhir sebesar minus 27.030.000. Pada triwulan kedua, saldo awal sebesar 62.500.000, penerimaan sebesar 922.020.000, dan pengeluaran sebesar 1.009.025.000, maka saldo akhir sebesar minus 24.505.000. Pada triwulan ketiga, saldo awal sebesar 62.500.000, penerimaan sebesar 1.172.020.000, pengeluaran sebesar 1.009.025.000, maka saldo akhir sebesar 225.495.000. Untuk triwulan 4, saldo awal sebesar 62.500.000, penerimaan sebesar 1.840.740.000, pengeluaran sebesar 1.404.025.000, maka saldo akhir sebesar 499.215.000. Jadi, grand total untuk anggaran kas tahun ke-6 adalah sebesar 673.175.000. Sekian presentasi tugas EAS komputer penganggaran saya. Bila ada salah kata, mohon maaf. Sekian, terima kasih.